Slogan sắp nữa này, long ya bao nhiêu năm mà, yang nạpไม่ใช่ยังนั้น TWF ลงเล็บ ล่องเล็บล่องเล็บ ลงเล็บ ล่องเล็บล่องเล็บ TWF ลงเล็บ TWF ลงเล็บ ยังหนับพิจารณายังหนับพิจารณาอีPai ple hamaya paru sini media takut sono cungbai kurungui tongmani bagai sini o TWF Trust Foundation ni debi singo tini cungoro jotono TWF jotono pal kurung kutung khlaioi tini cungoro flag ti salai jakha mohai somoyo burirok kubang khlaioi logiri phaimani belai borongno bo hambai obo sini tini hinggakai Trust Foundation de TWF obo bubagra kaisa ঐতিহাসিক din no rugui tini sini TWF asaimani din hini ruk sawi rimani belai nagbani sar belai nangpukmani somoy belai jora kahamni bisingo bubagra obo chuno TWF hini Trust Foundation de obo hai dino chung asaimani klayo obo chin bubagrani pifangbai TWF te tipramo thani saka সংগঠন hini chung rijakmani obo chung bisiprom chung khlai thajaknai chung je jagao TWF tongo a jagao no chungmo Sri City bo je langma tongsak TWF ni o din no rugui chung sob somai no flag ti sajangnai sob somai no chungmo moidona rokjaknai oboni bisingo kaisa tongo chini flag chini bubagra je obo banner mani banner na kisa sawano banner hingkai chini TWF burirok ni chino tongo tamo chuno langarika lukkarika obo hingkai black chini flag ni color hingkai kesak hingkai chini sorini blood ko hingkai kormo hingkai chini borok bukur chini tiprasa chini jakmani chini skin ni color hingkai chini langa hingkai chungje geda tipralen naimani chung obono supungui ya sak পর্যন্ত অবন সুপুঙ্গুই চুং চবাত খালাইনাই যে গেদা টিপ্রালেন মাই আসাক অবচিনি সুমাই টংনাই অবনি বাগৈ চিনি বুড়ি রংনি চিহ্ন হংকাই লাঙ্গা তে লুকা চিনি ফ্লেগ কেচাক তে করমংমানি অবনা আংকিসা সাই খানারিকা হামবাই যতনন চিনি মিডিয়া তাকুকসং তাই ইউরোপ ফাইনাই আনি মাফা তে তাকুক বুকুনি সমান যত TWF বডিনো যতনন আং হামবাই মামায়া ফারো boro thai ano logiri phaimani bisingo belai pipe hamaya pharu te mohai kai chung chini ubasai bari hai jaga kaisa chini regional office ni bisingo chuno oro jotone help khaioi tini je chuno flag ti sanani tini Trust Foundation de ekbo sorungoi tini sopai mani dino jotono logiri mani belai no hambai jotono nang lumbai ka chini bubagra ayuglok thon chini gera tipralen dakti mathon tiprasado pha ayuglok thon chini gera tipralen dati no manthon bubagra longle bai te sin bubagra no chini tini TWF asema salugoi sin bubagra no belai khaksang mate hambai anggai puila no sung chini tin TWF Trust Foundation de palai lai ne bangai sung tini flag sengkha tabuk kangkai kegranai ten pore candle chok lai nai chung abon bagai sini je TWF je phainai jot to phainai pururok no joton bangai no ang belai hambai sung tini kurum kuthum kai mala lai ka sini jagao jot to সংগঠননি no Tripura Motha YTF jot to no chuno help khaika abon bagai sung borong no belai hambai bai belaya taisin bubagra no khai to belai hambai tini bubagra
सुनो TWF आसामानि साल हिने सुनो कायसा 6 तारिख 6 मास 2021 ও সালনো তিনি চুনো রিখা অবনি তুই তিনি যতই 6 তারিখ 6 মাস 2022 তিনি কাহাঙ্কাই সুনো 1 বছর পুরা চিনি পুঙ্গ উংখা হাঙ্কাই আবনো রুকুই জং তিনি আসামা সালফালাই লাই দङ হামबाय बेलाय